Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn ya wang čar Dega êmiê. Hnŭk êna, hnŭk êna, čar Dega êmiê. Snăn, lŏ kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News, dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp anei êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei si ngă. Kbiă mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, kbiă mơ̆ng hruê tuh phao, djiê mnuih, lu mnuih msĕ snăn. Si ngă, kbiă dơ̆ng mơ̆ng anăn, snăn ala čar rŏng lăn hing ang arăng thâo yơh. Snăn arăng čiăng trŭn nao dlăng gưl tal sa, hruê 17 mlan 6 thŭn 2023. Êbeh kơ 700 čô tar ala čar rŏng lăn, phung nhà báo, phung msĕ si ŭn čiăng nao, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin amâo brei ôh. Msĕ snăn. Nao trŭn ti Dak Lak mtam yơh, čiăng dlăng ti anôk mtuh phao hlei pô djiê, si ngă phŭn mâo ñu. Nguyên nhân Yuăn lač amâo brei ôh, anôk anăn dôk hlơr, msĕ snăn. Phung anăn mdei hĕ. Snăn, lŏ dơ̆ng gưl tal dua, lŏ nao trŭn dơ̆ng. Ăt ti ala dap kngư čư̆ čhiăng mơh, phung aduôn aê čiăng nao dlăng. Si ngă trŭn ti Hà Nội leh anăn Hồ Chí Minh. Ƀiădah si ngă hlei pô nao anăn, snăn mrô sa jing drei ƀuh hlei pô, snăn jing ñu pia ŭn. Tal dua, msĕ si Liên Hiệp Quốc, tal tlâo jing nhà báo. Tlâo phung anei, mnuih anei, čiăng nao iêp ksiêm kơ klei Yuăn klin bi mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng. Si ngă Yuăn klin ngă, si ngă Yuăn klin brei, si ngă Yuăn klin dăp dăng. Snăn Yuăn klin brei mtuôm, čiăng nao mtuôm hŏng mô̆ anak digơ̆ dŏ pô djiê, amâodah arăng mă krư̆ anăn mtam yơh. Arăng čiăng êmuh pô anăn mtam yơh. Ƀiădah si Yuăn klin ngă, Yuăn klin dăp dăng hdră, amâo brei mtuôm ôh. Snăn, mrô sa, hlei pô ñu brei mtuôm, snăn, phung dŏ ñu pia khua ƀuôn, thôn trưởng, leh khua krĭng, chủ tịch xã, leh anăn phung mduôn khua, già làng kơ ƀuôn đuč, Yuăn klin sắp xếp jih leh. Snăn jih jang kơ klei anei sĭt ƀuh, phung già làng gơ̆ blŭ, phung thôn trưởng blŭ, phung khua ƀuôn blŭ, gơ̆ blŭ bi mni yang êhô đuč, gơ̆ blŭ bi mni kơ phung ktư̆ juă anei đuč. Gơ̆ amâo jhŏng blŭ hŏng klei klă sĭt ôh. Ya ngă, ñu mtă leh, ñu mtô, ñu mtăn leh. Tơdah ih blŭ amâo djŏ ôh, wĭt anăn mă yơh ih. Ih ƀuh si ngă leh. Amâo mâo ôh đảng, amâo mâo ôh yang êhô, amâo mâo ôh phung ktư̆ juă, ƀuôn sang amâo thâo hdĭp ôh, amâo mâo čŭm čŭt, amâo mâo ôh hơô, amâo mâo pui, amâo mâo êlan klông ôh. Ih ƀuh yơh. Mă dah ya anăn. Lăn ala drei jih leh ñu mă. Pưk hma drei jih leh ñu mdjiê drei. Amâo thâo hrăp ôh. Msĕ snăn. Drei ƀuh si ngă. Thê thảm êdi Yuăn lač tlŏ êthi mŭn yă yơh drei ƀuh. Ênguôt snăk. Snăn jih jang klei si ngă. Drei ƀuh si ngă, ñu dôk tăp anăn mơh, ñu jăk mơh, snăn hruê anei, ñu pia số phận dŏ phung Yuăn klin anei, ngàn cân treo sợi tóc. Si kâo lač snăn, diih kâo drei ksiêm, drei dlăng, drei ƀuh yơh. Snăn, knŭk kna Yuăn klin, si ngă leh ñu čhĭ mnuih arăng dưm ñu tội buôn người. Tội buôn người anei lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 1862. Snăn Tổng thống Mỹ Abraham Lincoln, pô lăm xóa sổ dŏ vụ buôn người anei. Năm 1864 ñu mâo hiệu lực. Mă mnuih dơ̆ng mơ̆ng châu Phi, phung aê jŭ, nao mnia msĕ ŭn, msĕ mnŭ, msĕ êmô, ba nao mnia ti châu Mỹ Latin. Ngă kơ hlŭn. Ih ƀuh yơh. Dlăng jơ̆ng, dlăng kngan, dlăng adŭng ală. Ƀiădah hlŭn anei lĕ, ñu pia hlŭn klă klei hlŭn êdi. Ih nao dôk hlăm pưk sang gơ̆, ih mă bruă gơ̆, jing msĕ si blei mnuih mă bruă, amâo djŏ hlŭn ôh. Yua djŏ hnơ̆ng, anăn djŏ hnơ̆ng mơh. Arăng ñu pia, ñu amâo mâo msĕ si Yuăn klin ôh. Snăn, jih leh, arăng xóa sổ leh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 1862, ñu mâo hiệu lực 64, đời tổng thống Mỹ là thứ mười mấy đó, 11, 12 đó. Arăng lui yơh. Ƀiădah ñu lŏ xuất hiện tái phạm dơ̆ng ti Việt Nam ară anei hĭn. Vụ buôn người dưới hình thức chiêu bài xuất khẩu lao động arăng phát hiện, ih ƀuh yơh, kơ adei Si Xuân. Snăn arăng dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, luật CPC, brei ñu lŏ nâng cấp čiăng kơ tlaih luật CPC si ñu ngă. Snăn, hối hận, ñu cải thiện, ñu nao giăm Liên Hiệp Quốc, ñu tố giác, cảnh giác, mnuih, čhĭ mnuih. Msĕ snăn, kăm sa čiăng, Liên Hiệp Quốc čiăng. Ƀiădah knŭk kna amâo mâo ngă ôh. Lŏ mă bi mdjiê lu phung mục sư Đình Diêm truh kơ năm čô, năm 2020, leh thậm chí tlŏ wăt ti Thim Ƀuôn Yă. Leh anăn kgŭ tinăn mă nhà báo độc lập 39 čô. Hlŏng tlĕ mnuih jưh đăp ti ala čar Thái Lan, Thái Văn Đường, hŏng Trương Duy Nhất. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng bi klin jih jang klei anăn. Nhà báo độc lập ñu mă krư̆ 39 čô. Bi mdjiê mục sư, hlŏng mă krư̆ msĕ si mục sư Y Krêč Ƀuôn Yă Nai Blang. Snăn hruê anei Liên Hiệp Quốc dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo lŏ mâo mdhô̆ mbĭt ôh. Suôt đuĕ yơh. Kgŭ tinăn hruê anei arăng čiăng nao iêp nao ksiêm kơ jih jang klei tuh phao nah mdjiê si phŭn čan hăn ngă ñu. Lý do ñu, nguyên nhân ñu, kăn brei rei. Ƀiădah jih jang klei anăn drei tuôm thâo leh. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam si ngă drei ƀuh leh. 204 msĕ, 201 msĕ. Hlŏng kơ 208, hlŏng kơ hruê anei msĕ. Ih dlăng yơh, năm 2023 anei, si ngă, mlan 3, mlan 2, chính tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ čiăng nao tuôm hŏng Y Krêč Ƀuôn Yă ñu khóa hệ cổng, ih ƀuh mơh. Nao truh ti ƀuôn Sŭn Đưng, tuôm, kơ mâo tuôm, amâo mâo yăl dliê, amâo mâo blŭ hrăm. Snăn jih jang klei anăn si drei ƀuh hruê anei. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, klei jing ñu, klei ngă ñu, ngàn cân treo sợi tóc, msĕ snăn. Snăn, jih jang klei ñu ngă arăng thâo leh ƀiădah arăng čiăng nao trŭn đích thân pô ñu mă krư̆ anăn. Ung gơ̆ ñu mă krư̆, mă mnah mă mdjiê, mô̆ gơ̆ mtŏng arăng čiăng. Ƀiădah ñu amâo brei ôh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh leh. Ñu mđung hlăm msĕ si ñu pia ñu post hlăm mạng. Mđung hlăm TV, arăng ƀuh jih leh. Snăn jih klei anăn si ñu srăng jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Diih kâo drei kăp dlăng. Luật CPC đang áp dụng hruê anei. Knŏng Magnitsky toàn cầu yơh dôk. Cấm vận yơh dôk. Leh anăn si ñu srăng jing, ti anôk ñu srăng nao, drei diih kâo drei kăp dlăng. Snăn, jih klei anăn, drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, knhal tuč, ñu amâo mâo dưi dêč kơ hdră bruă, ñu pia ala čar rŏng lăn, srăng chế tài ñu áp đặt kơ ñu. Yua ya ngă. Ƀrư̆, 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 ƀrư̆ ih dlăng. Leh ñu msĕ si čhĭ mnuih, arăng thâo ñu, arăng dưm luật CPC, arăng khăt jih prăk brei kơ ñu, mah brei kơ ñu, jih jang ngân hàng điêt prŏng, dŏ ñu pia quỹ, dŏ ngân hàng thế giới, arăng kđăl jih mơh, yua arăng thâo bruă jhat. Snăn, hruê anei knŭk kna Yuăn klin, si ngă, ñu jih prăk. Ƀiădah ka arăng ngă dih ôh, snăn, mrâo anei, hruê 26 mlan 6 thŭn 2023, arăng pôh đuĕ suôt ñu yơh, amâo mâo lŏ jum ñu. Yua ya ngă lu mta ñu vi phạm. Mrô sa ñu mă msĕ si khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă, leh anăn Nai Blang ti Phú Yên. Ñu lač hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm ñu công ước của Liên Hiệp Quốc ký hdră bhiăn. Si ngă. Klei đăo êngiê hlăm hdră bhiăn atur 18. Amâo mâo ăl ôh ya klei čiăng đăo. Ƀiădah bi tơdah êngiê si ngă ñu mă krư̆. Nai blang, leh anăn Y Krêč Ƀuôn Yă ih ƀuh yơh. Thậm chí, kênh ñu Viet Vision ñu lŏ mưč dơ̆ng amâo djŏ mục sư ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Phŭn dô FULRO kâo mnah mdjiê lu snăk ñu lač. Ih mĭn lah. Ñu blŭ anăn. Snăn yơh phung Yuăn klin amâo mâo bruă. Ƀiădah ñu dưi tránh khỏi mơh hĕ. Yuăn lač bàn tay của Hoa Kỳ chắc chắn ñu amâo dưi tránh khỏi ôh. Ñu amâo dưi tránh. Ya ngă, jih jang klei ñu ngă arăng ƀuh jih leh. Snăn, kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei, drei ƀuh leh, drei thâo leh. Amâo dưi ngă kơ ñu, ƀiădah pô mkăn srăng ngă kơ ñu. Ya ngă, 2001, drei akâo ôn hòa, 2004, 2008. Jih leh, hruê anei nao klei hlơr yơh. Tơdah ih amâo nao, ñu kăn đing leh. Snăn hruê anei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei ti ala čar Amêrik, lŏ prăp prê dơ̆ng, lŏ nao ur dơ̆ng, ti anăp anei mlan 8. Kyua ya ngă, kơ jih jang klei anăn ñu pia, čiăng kơ knŭk kna Amêrik, ñu yua hŏng klei ktang, áp lực, bạo lực, snăn, ƀiădah, jih klei êđăp ênang, jih leh, amâo lŏ mâo, Yuăn klin amâo mâo, ñu srăng nao hŏng klei ktang. Drei kblang. Kyua ya ngă, mông kơ knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă drei jih leh. 50 thŭn leh. Ƀuôn kơ drei luar. Drei ñu trŭn djiê nanao, lăn ala djuh drei jih ñu mă leh. Msĕ snăn. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Jih ñu bi mdjiê leh hruê anei. Ñu ba krư̆ hlei mnuih ñu krư̆, ñu krư̆ hlei mnuih ñu mdjiê, ñu mdjiê. Krư̆ amâo lŏ krư̆ ti Dak Lak, nao krư̆ ti Đà Nẵng hruê anei. Msĕ snăn. Tui si kâo thâo, găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn, ti anei mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ bi đĭm dak niu dei. Lŏ sa blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap mưh kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Êđê.